Horas madita saluhutna amang inang akaha anggi pinaribot anduran sotatangihon terpuk jamita di partangyangan jumulo mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame nasian Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Hatani debata nagabe jamita di partangyangan minggu papitu hondung Trinitatis imana tarsurat di buku Parjamita Bidusada mamuka maisian ayat 12 sahatro di ayat 14. Parjamita Sada ayat 12 sahatro di ayat 14 songonon ma didok disi. Au parjamitai bangkit Raja Najolo gumonggom Israel di Jerusalem. Jala dirikoti rohaku donian manulikiti dohot mangarisik mardongan hapistaran saluhut akan terjadi di hasianganon. Hape ulaon hangalutod doi natirno tinurpukon ni debata tujoma manisia. Asa marhangaluton marhite sian akai. Nungahuida saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon. Gabe idama saluhut nai nalao salpudo jala pangeahiot di alogo sabing doi. Ido sahana. Damang dainang akaha anggi pinaribot molo tajaha buku Parjamitaon manang pengkhotbah di Alkitab sipata olodo gabi bingung hita. Molo di hata Indonesia istilah na paling terkenal kira menjaring angin. Sia-sia bohama menjaring angin. Molodong dope lubang ni jaring nai tang terjaring alugui. Jala ido salah satu kalimat nadong diturpuk jamita partangyangata imana di ayat 14 parpudi. Jala pangeahiot dialogu sambing doi. Kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Atau ngado naneng dohonon nadison. Di ayat 12 tung takas di doau parjamitai bangkit Raja Najolo kumonggom Israel di Jerusalem. Namandok nuaeng sahalak raja na gumonggom Israel jala tung takas do taboto isei ima Raja Salomo. Nga taboto Raja Salomo ima sahalak raja nau bisuk bisudia ka raja na dilihat portibion. Ala nasian debatado habisuhon na. Ditiki dilihot debata pangidoan. Ahama pangidoanmu. Dang arta di pangido alay ahama rohana patas lau manibangi. Ini dilihot debata ma tuibana. Ala dang arta di pangidoho. Dilehon ma tu Raja Salomo habisuhon. Kadong beraja bisuk dukon ni ibana. Alani tung takas marhite habisuhon na pinasa ni debata tu ibana sahalak raja na pistar na bisuk namora secara hajol maon raja na sikop debana menurut ukurannya portibion. Lagi dihita halak batak hamoraon hagabeon hasangapon sikop doadong dibana. Raja nama mora dari mana naguk sudi aka arta di mana. Raja na bisuk dari mana. Raja na marsangap dari mana. Raja na marhagabeo. Dipakai bana do laho manulikiti mardongan hapistaran saluhut akan terjadi di hasianganon. Kalau Alkitab katakan, aku membulatkan hatiku untuk memeriksa dan menyelidiki dengan hikmat segala yang terjadi di bawah langit. Ay mulut aja buku Parjamitaon, satokin tangi, satokin mekel.
Satokin pagi ro mataniari dunyi dung botari sumuruk mak sogot pe songonido. Sadarion tangis sogot mekel, tangis mekel. Adong na sorang, adong na mate. Adong na poso, adong na matua. Tidak do disi sudah do terjadi seperti itu terus menerus berulang-ulang. Aina tinopani debatadu tung takas. Ditiki di topa debata dengan dosa luhutna. Alai dung madabu jolmai tu dosa disi maju pang nanido nanakin dison. Hape ulaon hangalu todoi nati nurpukon ni debata tu jolma manusia asa marhangalu ton marhite sian akai. Itu pekerjaan yang menyusahkan yang diberikan Allah kepada anak-anak manusia untuk melelahkan diri. Ai uhuman ni debata do hidung madabu jolma itu dosa ikon berjeri lelah. Upah di dosa deh. Manusia harus bekerja keras untuk memenuhi kehidupan. Dan itu terus akan berulang sampai akhir zaman. Alain agabe suku-sukun dia nampar pudion nungahui da saluhut jadi-jadian akan terjadi di asianganon gabe idama saluhut nai nalao salpudo tung takas marhite hapistaran habisuhon didok parjami taon saluhut nai nalau salpudo manang aha penuai ngamang na dihalo jahoko ulaommu nasinita ni roham pacariammu manang aha penadong diho saluhut nai nalau salpudo baik akalas ni roha si bangga honoton manang si parukil honoton. Tidak ada yang kekal di dunia ini. Molo tangis penuai ko marsak ko tariluyulu ho. Molo tungpe abot ni roham. Molo tungpe marsak ko. Molo tungpe bobonosak ko. Tung sogon dia pe borat na salpudoi. Sabalik na. Molo tungpe marulubuluk tabdim nuain. Marasonangak ko, mekel-lekel ho, macailah situ tu roham, ala dapot nasinakam ni roham, ala jupang akan nasinita ni roham, dengan sudah yanakonmu, tarpasu-pasu ngolum. Salpudui, tangadong nahot di hasianganon. Salpudui, nuaing mekel ho, kang binoto sugot tangis so. Nuaing tangis so, tarilu-ilu, marsak situ tu ho. So gotolo do mekel ho marga haka kako. Macailah situ tu roham. Saya perjalanan yang dohonan di tanuaeng tidak ada yang kekal di dunia ini. Tidak ada persoalan yang kekal, tidak ada penderitaan yang kekal, dan tidak ada kebahagiaan yang kekal. Sadalan dui. Saliling mangulu kita ikon margati sorin dui. Ikon tadalani dui saluhutna. Alani adunan yang dohonon tu hita marhite-hite jami taon marhite-hite hatani debata nuai nasahat tu hita. Molo topik minggu gabe jolman nai baru di bagasan Kristus. Molo didok parjami taon nakin di ayat 10 pati saluhut nai nalau salpudo jala pangeahion dialogo sambing doi. Segala sesuatu adalah kesia-siaan yang akan berakhir dan usaha menjaring angin. Lapatanna unang gabe portibion tujuan ningolum. Unang gabe na adong di hasianganon na gabe tujuan mangoluhon waing ahape di patupaho asal jupang mana di roham tujuan di portibion. Unang gabe jolma natino panay baru di bagasan Kristus. Molo tajaha
Buku Parjami tahun 1:12 di ayat 10 tung takasdo didok disi pangaripunan ni sude poda naung itabege odo habiari debata jala radoti akatonana ai ido inana si ingoton ni gano jolma. Akhir kata dari segala yang didengar ialah takutlah akan Allah dan berpeganglah pada perintah-perintahnya. Dong dido ibana sudena lao salpu margati sorindo portibion haoton habisuhon napistaran las niroha tangis na mangolu mate terus marsikat soring di portibion. Alai pangaripunanna ikon makabiari debata jala mangaradoti tonana. Maka biari debata maha porsia otas itu tuh maka porsiai Yesus Kristus do dalan asa jupang haluan hasonangan dihita dakolan di portibion. Dari di portibion molo marsak situ tuh hita borat situ tuh sita onon parukilon hamaolon natadopi tidak Yesus do tuh hita Roma hamu tuau amo kanalo jajalan asorat asa hupasonak kamu ikon tu Yesus do hitaro mardongan ilu pei tumatangis pehita marsak pehita tu Yesus mahitaro di bagasan lasni roha pehita di bagasan nama rulupuluk to dita tu ibana mahita mandok mau liate ikon takas rap dohot Kristusi dohita gabe dang marisuang bengolut taon tunga HP na masa ala boka dang dihasianganon ujung ningolut ta pamatang taon mate paledang berakhir anggo hapor siauta ay sahat dohita tubanua gijang sogut inganan ng pinarade tuhita akan naporsea tibana. Ido pakirimot ta. Alani danganong na sia-sia, danganong na marisuang, na taulahon tagan ni ngoluta. Molotong takas taradoti, tonana, hatana, tahaporsiai ibana, rapita mangulu dohot ibana. Dakolan mandok porsea. Asa nang marisuang sabing. Asa unang sia-sia hita na mandok porsea doa tutuhani. Aido molo didok porsea do hita tu Yesus. Ido tuhaku, ido si paluaku, alai dang cukup holan porsea. Molo sarupa do kualitas ningolut tahun, dohot halak na soporisea tu Yesus, ima holan dungo manogoti, mangula-ulona, sebaik-baiknya bekerja untuk memenuhi semua kehidupannya tanpa peduli, itu benar atau tidak. Tanpa peduli, loh bardo itu lo monirohani debata menangdang. Molo taula ulauta, molo karejo hita, molo mangalului akan nasinita ni rohata, asa jupang nasinakapan ni rohata, ikon taingot. Nagabe patron, nagabe tolok ukur di hita mula-ulaon. Hobardo itu lo monirao ni debata manangdang. Dakolan obar tu pikirata, dakolan obar tu pikiran ni pimpinata. Dakolan obar tu donganta alai ikon hobar tu lomo ni roha ni debata taulahon lomo ni rohana taulahon tonana taulahon hatana asa tuntakas tangolu portibion sabing natasarihon alai dohot tungulusukut di Matius 7:20 ada di dok Yesus dok dang saluhut halak na mandok al Tuhan na banget sogot tuha rajaon banua kican. Holan akka na mangulahon lomo ni rohani damang na di banua kican itu. Secara bahasa sederhana dikatakan tidak semua orang yang selalu menyebut Tuhan, Tuhan, Tuhan akan masuk ke surga.
alai isedo holan akan na mangulahon na mga radoti hatanay saliling mangulu ido nabongot tu harajaon banua kicangi. Gabe dang marisuang mehita na manguluhon dang marisua kita tumatangi salani hapor siota tagan dia sianganon hita marukil marsak kita ala hapor siota tutuhan. Ay halak murah-murah naik jabatan na murah-murah dapot akka hamoraon saluhut na ala dang hobar tulomoni roha Tuhan ni dibaen hape hita say marsak marukil hita ala say torusi tamamereng adang tikoson dang ido padok ni Tuhan ni anggo halak maddo polo maho mangiuto ni gabirang dapokmu songonon dang Jepangmu songonon alay ingot ma imanakin na mangulahon lomo ni rohani damang na di banua gijangi ido na bongot tu harajaon ma atong dang marisuang behita ikon Jepang tado lapatan na mangolo di Portibion gabe pasu-pasu hita tagan di Portibion tua kadongan jala positu tu rohata di pakirimon nang suan di bagasan nguluta Jepang tadui nang dihanguluan sugut. Tidak ada yang sia-sia. Tidak seperti menjaring angin. Ganup akajolma nasay toktong mangului mangulahon lomoni rohani depata. Alay sabalikna dia kajolma nasay mangihuton lomoni rohana sadiri nasay mangihuton hisap-hisap ni Portibion marisuang maisude. Ay hamoron na di dapokmu tinggal dui artai tinggal dui akahasonangani tinggal dui kecantikan ketampanan tinggal dui jabatan tinggal dui tading dui salpu dui marisuang sude apa itu matangis ma keluargam na jonok tuho aladang parduli ho holanalani arta apa itu matangis ma di baiko keluargam asal ma lomom na saut tading dui alani marhite-hite terpuk pertangiangan di minggu papi Tuhon dung Trinitatus gabe jolma nai baru di bagasan Kristus mamereng ngoluta na di pasat di batatu hitan waeng dangadong na marisuang molo Polandungo hita tapasatu Tuhani Tuhan urupiau mardalan hobar tulomoni roham gabe pasu-pasu ngoluku cupangan las ni roha asa pakirimot tamandok saliling porsea hita dohot tutuhani saliling taulahon hapor siautai dapot tama songon pakirimot tai ngolu surgo hasonangan dung sahat hita tuhara jaon nai. Amin. Martanya kita. Tuhan mau lihat ma di hatam nasahat tuhami. Tung takas disungguli ho hami. Mari suang situtu dungulu nami. Na pinasahat mu tuhami Tuhan. Moloholan mangeahi na di Portibiok kami. Moloholan mamikiri akan adong di Portibiok kami. Alay. Gabe tarpasu-pasu ma ngulu nami. Molotung takas saluhut akan nahusak kapiham. Saluhut na naing ulo kami Tuhan. Hobar tulomom hupatu pahami. Gabe pasu-pasu saluhut akan nahulak kami. Pasu-pasu tudongan nami. Calamar sangat marmulia ho Tuhan. Marhite saluhut gulmit ning ulu namion. Gabe dakolan di Portibion naho pikiri hami. Alay songon pakirimon nami i Tuhan. Sahat tungulu sogut imangulu hasonangan saliling nililing. Atong pargugoy hami Tuhan. Urupi hami. Nangadong namarisua ngulu nami di Portibion molo rapoko hami. Tung tumatangis pe hami satokin pargugoy. Tung marlas ni roha pe hami satokin urupi hami. Unang gabi kicang rohanami. Alay disaluhut na Tuhan. Rapoko mahami.
gabe mar sangat marmulia ho, jala jupang ma las ni roha di bagasan ngulunan. Marhite Kristus Yesus, martanya kami tuho. Asi ni roha ni Tuhata Yesus Kristus. Doho tolong ni roha ni debata ama. Doho parsauran nito di parbadia ma. Madongani hamu saluhutna. Amin.